Enu geɖewoe bu ne mí abe eʋeawo ne ko hiã be gbawo tso gbea míate ɖe ame tsitsi ɖeka eve aɖewo ŋu woafia nu mí ku ɖe nu yiwo ke nye nu ɣlaɣla kple nu bubuawoa kple susu be mí egbeviwo hã míakpɔ ade dzesie elabe nenem ƒe nu bubu yiwo alo nu ɣlaɣlawo ewɔe be míedadam le míaƒe mɔwo dzi le agbegboya ŋu ko le yi ko dze be nu nadze dzi ne mí kura hã meva edzi dzem nenema o. Eta gbawo tso gbe Avenɔ TV míeɖo ni vevi ɖe be míakplɔ ame tsitsiwo tɔgbuiwo kɔ va aƒea me, ame yiwo ke nye ŋku ɖe dekɔnua ŋu, ame yiwo ke ese agbe gɔme eye wo ke ate afia nu mí kple susu be míawo egbevi yiwo ke gbɔna hã agbe nanɔ gbeteƒe ne mía míekplɔna wo va aƒea mee. Le aƒea megbea edzi nye dzɔm ale gbegbe elabe wɔna vevi ya míekɔnɛ vɛ na mi gake mí megayi vɛ na mi kpɔ o. Egbea mɔnukpɔkpɔ ʋu yi ke mígawɔnɛ hege akɔ vɛ na mi. Tɔgbuiwo dometɔ ɖeka yi ke fiana nu mí zi geɖe eyi ke efiana nu ku ɖe dekɔnu kple eʋegbe alo egbegbɔgblɔ ŋu ye wòganye ame yi ke ko nye bokɔ ye nɔna aƒea me gbawo tso gbe. Tɔgbui alo aƒetɔ Totosawo, ame yi ke nye African spiritual teacher, cosmologist ye le aƒea me ne ŋgba. Miɖe mɔ nam mado woezɔ tɔxɛ na tɔgbui yi ke míayi ɖe edzeɖoɖoa dzi. Tɔgbui, woezɔ. Yoo, mezɔ ɖe mia nu. Míedo go fia, ewɔ vi ɖe. Ewɔ vi nyateƒe. Edo dzidzɔ nam be egbea nègava be yeanyi mí le ŋutilã me kple gbɔgbɔ me siaa. Tɔgbui, nane nɔ efu ɖem ne nye ɖeka abe ame ene yi ke menɔ biabiam gbeawo tso gbe yi ke yi neva gba ko medzi be makɔe no ne na afie ŋu mía katã ku ɖe eŋuti. Mía katã míenɔ sesem eku kple agbe. Ne ame li ko wobe amea ɖokuie ma, wodzina amea hafi wòaha ku. Medzi be gbã míase egɔme. Enu ame eve ya ɖe, nuka tututue wònye? Nukee nye ku ye nukee nye agbe? Hafi gbeawo tso gbea, míenɔ nya gbe yiwo zãm. Medzi be tɔgbui nàɖe nu ya me ne mí gbã. Yoo, akpe. Egbea ƒe tanya enye tanya si ke goglo ale gbegbe ale be tanya ele tɔxɛ elabe nye ŋutɔ abe ame ene le ɖokuinye sia mekɔ tanya ya kɔ de nyagbalẽ yi ke hege mala ɖe goa, mekɔe de eme ale be míeŋlɔ nu tɔxɛ aɖe ku ɖe eŋuti. Ko egbea mía ahe sue aɖe ahe ɖe go na mi ne mia hã mia akpɔ nu yiwo ne ebe ɖe tɔgbenuwo me. Ko ok ku alo agbe. Enyati woame eve ya ɖewo zɔna adu adu ale be ɖeke alo ɖeka hã meɖena ɖa le nɔvia ŋuti o. Eye ku mate ŋu aɖe ɖa le agbe nu o. Nenema ke agbe hã mate ŋu aɖe ɖa le ku ŋuti o. Ne ku meli oa, agbe manɔ anyi o. Ne agbe hã meli oa, eku hã manɔ anyi o. Eye elabe zi geɖea míanye nufiafiawo katã efa mee mehena wo tso nɛ. Elabe efa na míenya be xexea katã eye wɔe. Ɖe susu ma ta, ne míege ɖe efa kpɔlidu, kpɔligbe ye ku, kpɔlidu woame eve ya, wona míenya be yewo ame evea ye wɔ xexea. Eye ɖe susu ma ta, kpɔligbe ye kua, egblɔ be esɔ be ne eyi ke ye vo koa, eka hã avo. Eye ne ye mevo oa, eka hã mevo vo ge le eɖokui si o. Elabe ɖe yewo zɔ aduadu. Nenema ke xatome ye hã gblɔ be ne eyi ke ye voa, ke aɖoɖo hã avo le eɖokui si. Eye ta enu woame eve ya, ɖewo zɔna aduadu ale be agbea ye nye enu ɣi ye ku nye nu yibɔ. Susu ma tae ne miedzi vi yeyea, miezãna nu ɣi. Ne gbetɔ kua, wozãna nu yibɔ elabe kua enu yibɔe. Agbea alo gbea ye hã enu ɣie wònye. Ku kple agbe. Gake le nyateƒea mea, ku enye xoxo ne agbe. Eye ku nye xoxo na agbe bobobobobo. Ao. Ku li hafi agbe va dzɔ. Eye agbea ya tsɔ nyae elabe kua eyi xexea nava dzɔ medzɔ kple agbe o, ke kue wòdzɔ kple elabe anyigba ya dzi míele hã nukuwo va wɔe. Míegblɔ le miaƒe TV ya dzi be enu woame ene yewo kɔ wɔ xexeae. Gbe, yeku, loso kple lete. Ale be enu woame ene ya wɔa. Woawoe nye eyaƒoƒo, etsi, edzo kple anyigbamenuwo. Ee, ale be nu yawoa, woƒe nukuwo, woawoe dze xexea wɔwɔ gɔme hafi agbea va va tsɔ. Ee, ɖe susu ma ta gbe kple yekua, ɖewo nɔna wo nɔnɔewo ŋuti ale ɖeke mate ŋu aɖe ɖa le nɔvia ŋuti o. Ne agbe ɖe ɖa le ku ŋua, efia be xexea katã megali o alo maganɔ anyi o. Ɖe susu ma ta ɖewo le wo nɔviwo ale, eku hã le agbe, agbe hã le ku ɖe asi ale. Ne ya yi ke ɖe, ɖe le nɔvia ŋuti ale ko ke nane dzɔ. Akpe. Tɔgbi, akpe. Le ne nua me ɖe mea, eme kɔkɔ gake medzi be mabia, hafi maɖe nadzɔa, wotsɔna efu ɖe ƒo hafi ava dzi me ma. Tɔgbi, medzi be ma ase eme. Fu alo efu aɖee, nuka tututue wònye? Leke wòwɔna hafi efua vana hafi woava dzi me ma ɖe agbe gbo ya ŋu yi ke wòva zu amenɔgbe? Akpe. Ɛɛ, hafi mage ɖe biabia ya dzia, ɛɛ, ne melé nu tɔxɛ aɖe ɖe asi ava ge asinye alo ava bu ɖem. Ale be gbe kple ye kua, wo ame evee tu xexea, woawoe wɔ xexea. Ale be ku ye dze nuwo katã gɔme. Ɖe susu ma ta, ku ma míeyɔe le fã me be yeku alo yekumedzi. Gbe hã míeyɔe be gbemedzi le efã me. Enu ame eve ma, gbe yekua, woawoe wɔ xexea. Gbea, ne míeyi ɖe Chinesewo gbɔa, woawo hã woyɔe be I Ching. Efia be gbe kple yeku ye wokɔ wɔ xexea, nu ɣi kple nu yibɔ ye wokɔ wɔ xexeae. Ɖe susu ma ta, le mía gbɔ afia, le efã mea, gbea, míeŋlɔnɛ ale. Gbee ye. Elabe ati ɖekɛ. Ati ɖekɛ ye nye gbea. Ke yeku hã nye ye. Ati woame eve. Ee. Tɔgbi ɖui ɖe kamera gbɔ ne woa akpɔe nyui ɖe. Yeku ye nye ati woame eve le afii. Ke gbea ya ati ɖekae. Ɖe susu ma ta, ne afia be ne be maŋlɔ gbe ye ku no fifi lea, akpɔ be matsi ɖeka ɖeka teƒe ne te ge hafi akɔ ye kua akpe ɖe eŋuti. Ko ke ezu gbe ye ku le afii. Le fã ma, míɔ míxlẽna nu tsona ɖusi va yina ɖe mia. Ɖe susu ma ta, gbea ye nye ya kpɔ mí miele atsi ɖekɛ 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 woame ene le afii. Ye yeku hã nye atsi eve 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 teƒe ene. Ok, tɔgbi, edzedze nyuie ɖe azɔ, nàkɔe ɖe. Aha, ta gbea ye nye atsi ɖekɛ le afii mikpɔkpɔm. Ok. Ee, ke yekua, ye hã míeŋlɔnɛ atsi eve abe ale ya me ya le ene. Ok. Aha. Ke ne mieva afia, kpɔli gbeyekue ya miete ɖe afia. Gbeyekua, gbea ye nye ame yi, atsi ɖekɛ ɖekɛ teƒe ene. Ale be yekua ye hã nye atsi eve, eve, eve teƒe ene. Ale be gbeyekua, wo ame evea yewo kɔ wɔ xexeae. Ne be yeate kpɔli du bubu aɖea, le alɔfa 255, 256 amea, ye hã gbe, gbe yekua ko ne kɔkɔ ga kɔ ŋlɔe. Hafi akɔ tie. Ee, gbe kple yekua ye ko mi kɔ, ye wokɔ wɔ xexea ta, ye ko mi kɔ tena kpɔli duwo hã katãe. Ee, ɖe susu ya ta, ne miegakpɔ afi ya, ee, ma, e, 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 bia biabia ɖe fia ku ɖe fu ŋuti. Ya, efu, ŋke Ee. ya. Nane va susua, makɔe da ɖe fu ka dzi míakpɔe ɖa. Ele vevie. Nukpɔla veviwo ɖo ŋku edzi be nye kple Aƒetɔ alo Tɔgbui Totosawo ye edze ɖom. Agbemenyawo eŋume ɖem na mí míegegem ɖe dekɔnua me. Tɔgbui, meɖeko míyi ɖe nyaa dzi. Yoo, akpe. E, nɔnɔmetata ya miegakpɔ le gɔme afia? E, míeyɔe be fuka. Fuka. Ee, ta fuka nye yi. Ta ne ekpɔ fuka, akpɔ be yeku ye le dziaƒo afi. Yeku ke le dziaƒo afi. Gake afi ya nakpɔ be gbe ye le afi. Gbe ye gale afi. Yeku ye nye yi. Yeku ye nye yi. Gbe nye yi. Yeku ye ganya yi. Ta fu Le fua ɖeɖe mea, nu yiwo ne wɔ fua, gbe yekue wɔ fu. Ye ne gava nu yi ne wɔ ka mee dzi hã, akpɔ be gbe yekua alo yeku kple gbea, wo ame evea ye koe gawɔ ka hã. Ta le xexea mea, gbe yeku ye wɔ. Xixa katã ɖe susu ma ta kpɔli gbe yi kua ebe ne gbe yi gbe ke esɔ vo le ɖokui si kɔa eka hã vovo ge elabe eyi sɔ wokɔ eka de kɔ ne sɔa efu wɔm esɔa esɔa hã fu wɔm eka woame evea wova zu dɔdɔ klili ale be ɖe eka hã me ɖeɖem le esɔa ŋu esɔa hã me ɖe ge ɖa le eka ŋu o. Ye nenema ke kpɔli gbe yi kua gagblɔ be ne gbe yi gbe ke hatome evo le ɖokui sia ke ɖoɖo ya mi ƒona hã ye hã vovo ge le ɖokui si elabe hatome míedenɛ ta ɣesia yia hatome yio li kɔ li na ɖoɖo ye gbe kple yeku ya wonye nane dzɔ va tu xixea katã ale be le xixea ŋutɔ ƒe gɔmedzedze mea edzɔ kple ku hafi agbe ya vava. Xixea dzɔ kple ku ale be ku ye xixea dzɔ kplea míeyɔe be yeku le ne míekpɔ míaƒe dziaƒo the starry world fi yi ke míaƒe ɣletivi kple the deep space kaka xixea ƒe tume ɖaa míakpɔ be afi ma nye viviti nɔƒe alo viviti dona le afi ma ye nu yiwo ne le afi ma hã menye nu sia nu míekpɔna kple míaƒe ŋkuwo o eye nu yiwo katã le afi ma mía tɔgbuiwo yɔe alo le fa ma míeyɔe be yeku ale be nu mawo woawoe ɖiɖi va anyi va wɔ ŋdɔkutsu va wɔ dzinu va wɔ míaƒe anyigba ya dzi míele kple planet susuewo katã nu mawoe va wɔe ale be nu mawoa gbe kple yekua ye etu exixea katã ta susu ma ta yekua edo ŋgɔ na gbe eye even kura kpɔli du aɖe hã ke ne míege ɖe kpɔli yeku me dzia ŋutɔ hã mea ye ŋutɔ hã gaka le eɖokui si be le gɔmedzedzea mea eye nye xoxoa susu aɖe ta ye gbe va xɔ tsitsi le esi le kpɔli yeku me dzia me ale be gbe kple yekua woame eve tu agbedua eye wova agbedua tu gaa wodze gɔme kple ku nukuwo ta mese ge ɖe afi ma nye meyi ge fũu o eye eyi ku va eva tu míaƒe anyigba ale be nyigba ya kpɔm míelea nukuwo sɔŋ ne mage ɖe eme vie ɖe ɖe mea míeyɔ wo be eyi wotso dziaƒo gbɔna míeyɔ wo be kuzɔliawo ale be alo woakuawo eyi wotso dzia va anyigba tu gea enu geɖegeɖe dzɔ gake nyemedi be míage ɖe eme fũu o. Ok Eyi wova tu xexea ɖe, gbe kple yeku eyi wova tu xexea, edze gɔme kple ku. Ɖe susu ma ta, nu yiwo katã ne le anyigba dzia, wo katã eku mee wodo tso. Ye míakɔe vi gbetɔ ƒe ɖoƒe ko eme nanya ase ne nukpɔlawo katã. Eyi ku va dzɔ kafla. Menye gbetɔe nye nu gbã alo nuku gbãtɔ mie ɖe anyigba dzi o. Enuwo dzɔ eye enuwo do, atiwo do, egbewo do, exewo do, elãwo do, emlea hafi gbetɔe va do. Emegbea gbetɔ va doa, even le lãwo me kura hã wotsɔna ku hafi edzina. Hafi nàdzi gbetɔ. Míte ɖe fũ. Edzena gɔme tso ku dzi. Ŋutsua ku kɔ ge wòalé ade asi na nyɔnua. Eye wòtsɔ ku ede asi na nyɔnua. Nyɔnua tsɔ ƒo ye eye wòtsɔ ƒoa, game aɖe gbɔna dede ge na eƒoa alo fua be wòatsi. Afi ya ye wòbiabia fua va ge ɖe eme lee nye yi. Be enya tsi fua ɖe gɔmeɖeɖe kpuie koe nye be na ado nane. Abe fia ne mekɔ ebli kua, hafi ebli kua nèlé ɖe asia, ekpɔ ale meyɔea? Ku, death, agbe, agbe mele esi o. Eye ne ekɔ nuku ɖe sia ɖe kɔa, kue. Ekpɔea, menye agbe wònye o. Nukue. Agbea be ɖe eme. Gake mele active o alo mele eɖokui si o, mele nyɔnyɔ, menyɔ haɖe o. Ta ezu nukuku, ezu ku. Ku ma ɖe nèdo ka ge akɔ ku ma ade doa me axe ke ɖe edzi hafi agbea ne le kua mea wòado. Ta. Wò doya ka me nèle? Ye ale nèkua de me doa mea, edoa kaka kple kua dodoa, ye míeyɔna be fu le efã me alo le ʋegbe me alo le míaƒe dekɔnua me. Ta ku hafi wòava zu agbea, etona fu me. Alo hafi ye ku nava zu gbetɔ, fu mee wòto. Nenema ke hafi gbetɔ eye nuwo dzɔdzɔm ŋu kekekeke va ɖo ame kese dzi hafi wòava trɔ zu gbetɔ. Fu mee wòge ɖo hafi va zu gbetɔ. Fu ma ye nye tsiaƒu ma le afi ma miekpɔkpɔm. Eye ne miege ɖe kpɔli gbelete ye egblɔ nya ku ɖe eŋuti gake míegege ɖe akpa ma egbea o. Ale be kua hafi agbea le ku me naɖe ɖokui afia be eye nye agbe be ɖe ku mea, kua ɖe míedo ka ge. Adie me. Adie me. Ye megblɔm be edo ya ka mee nèle kple ale yi nèkua de me doa mea, ye míeyɔ be fu. Fu. Ta fua kpuie koa implantation. Ne be ya ado nanea, egɔme nye fu. Ta ale be ne edo fua, kafla enuku ya nekɔ de edoa me alo nekɔ de fua me, fifia míado ʋegba nyuietɔ. Ne nekɔ bliku be yeyina dodo gea, ata zã ʋegba be ebliku yeyina fu do ge. Okay. Yeyina fu do ge. Efu do ge ne yina. Efu do ge ne yina. Efu do ge ne yina. Etrɔtrɔ ga gbɔ. Ɖe ne fua do ge hafi agbea le blikua mea, ado azu atsi ava aƒo vi na wò nakpɔ. Ale be le ɖoɖo mawo katã mea, mía tɔgbuiwo ɖi fia be kua le eɖokuisia mate ŋu azu gbetɔ o, negbe dzaa eto fu me hafi wòate ŋu azu amegbetɔ, hafi wòate ŋu azu atsi, hafi wòate ŋu azu exe alo elã alo egbe alo nu sia nu le anyigba dzi. Ta nuku ɖe sia ɖea, fu mee wòtona hafi va zuna amegbetɔ. Akpe, tɔgbui. Nu ya me ne ɖe fia wɔe be dadifu ɖo to ɖe ŋutinye. Vɔ mabia biabia ya, nenye be wodzi ame nema ɣeyiɣi ma yi ke nuku ma to fu me heva zu amegbetɔ, ɣeaɖewoɣi wogblɔna be maɖewo lia wodzɔ me. Amedzɔdzɔ akpɔe be wodzi ɖevi sue aɖe kɔ. Ne mlɔ anyi zã malɔ̃ dɔ go. Anɔ vi famee ya ko wobe ame tsitsiwo be woyɔna nane be megbekpɔkpɔ. Ne wovae kpɔ megbe nɛ alo woavae ke ŋu abie nane ta ko ne woyi gbɔa wobe nɔvi ya ame aɖee wòdzɔ. Tɔgbi xema ɖe leke nàtsɔ kɔ ŋui? Eyi ke wodo ŋkua wòto fu meva zu amea, wogabe edzɔ ma ɖe, ame dzɔdzɔe. Tɔgbi me yiwo ke ezu ame yi ŋgbewo xoxo ɖe, ele bɔbɔe be woagato ma ɖe dzi, ŋku yeye yi ke wodo wòzu fu heva zu amea, ame yi ke yi ŋgbe nagatrɔ gbɔ, eyi ke wonɔ yɔm be ame dzɔdzɔ. Akpe. Hafi ɖe biabia ya me na akɔ na nukpɔlawoa, ma agatrɔ yi megbe vi aɖe nane me. Okay. Eee, kafla, gbetɔ. Eyi nebe yeadzi via, etsɔ wò ku de asi na nyɔnua. Eye nyɔnua xɔ kua, elabe kafla le nyɔnua mea, eku tsɔtsɔ na nyɔnua ezu fudodo. Ta eye nètsɔ wò kua na nyɔnua, ezu fu wòfɔ. Eye wòfɔ fua, mía tɔgbui be etsɔ ku. Nyɔnua etsɔ ku. Ale be yewotsɔ kua, efu ma egbɔna tsitsi ge. Eye fua tsi ʋuu ɖo ɖoƒe aɖe hena dzidzia. Mía tɔgbuiwo gazã ʋegbe aɖe le afi ma be eku ya wotsɔ na nyɔnu ma le gaƒoƒo ma me ke ye wòtsɔ ʋuu trɔ asi kua ŋuti ʋua kua va tsia. Eyi game su nɛ be wòadzi via, wogabe ewɔ nu ka? Eku lém. Efia be eku ya ŋutsua kɔ nɛa, ye ŋuti ko wòtrɔ asi ʋua yi game sua, ega nu ka wɔm? Eku lém. Ale be yi wòkua lémaa, Game aɖe gade be ekua nado, ale be ekua do zu gbetɔ. Amegbetɔ, ya. Eyi ku ya do zu gbetɔ, mi tso be zu gbetɔ ŋutsu. O zu gbetɔ ŋutsua kafla. Ɖevi ma, ŋutsu ya nekɔ eƒe ku na dadaa, ŋutsu ma etrɔ zu kutɔ na ɖevia. Nyemenya ne miese ʋegbea gɔme o. Ŋutsu ya netsɔ ekua na ɖevi ma dada hafi wòtrɔ asi le eŋu ʋuu hedzia, ezu nu ka? Ŋutsu ma va zu kutɔ alo ezu evi ma ƒe tɔ. Afi ya ye ʋegbea edo tso be ŋutsua e nutɔe wònye, kutɔe wònye ye nyɔnu nye dzila. Eya ta ŋutsu medzia vi o, nyɔnua ye dzina vi. Susu ma ta ne mi ŋutsu yɔm be dzila, eʋegbe mede le afi ma o elabe ŋutsu medzia vi o, nyɔnue dzia vi. Ta ŋutsue nutɔe wònye, ekutɔe wònye, evitɔe wònye. Gake dzila, ame ya ne exɔ kua, etrɔ asi le eŋu ʋuu eye game aɖe de ye wòdzi ɖevi ma da ɖia, ye zu dzila. Ta kpuie koa, ŋutsuwo woa, eye wotsɔ ku ma na nyɔnua ʋuu eye nyɔnua dzi via, megbɔna va wò biabia gbɔ he. Ɖevi ma, ye hã tsitsim. Wò tsitsim ʋuu va ɖo ɖoƒe aɖe ko kafla. Etɔ yi ke ne nye eƒe kutɔ ye nye etɔ megava li o, etrɔ megbe eyi tɔgbeawo gbɔ. Ke nu ka woawɔ na ŋutsu ma? Woɖe nu kɔ da ɖe edzi be eku. Nu ka woawɔ nɛ? Ezu nukuku. Ele be woaka do, woadi doa me axe ke ɖe edzi kple susu be nu ka? Ne wòagbe nagbugbɔ. Ne wòagbugbɔ amie. Amie. Ta eyi ɖevi ŋutsuvia wòdzi hafi kuku megbɔ fia. Eyi ɖevi ma va tsi, si ke hã ate ŋu atsɔ ku na nyɔnua. Ɖevi ma ne yi ku tsɔ ge na nyɔnua, fofoa ya ne ku, ye woka do, ye wodi fu amea, ele be wòamie, ele be agbea nado. Ta ɖevi ya egbɔna fofoa ƒe agbe ya na mie le ku ma wodo ɖe eke alo fua mea, ekɔ gade asi na nyɔnu bubu be ne wɔ dɔ tso eŋuti na ye. Ko ke ɖevi ma ekɔ fofoa ƒe ku kɔ de asi na nyɔnu bubu ko ke eyi game de kɔa wodzi fofoa. Wogatrɔ dzi etɔ ya ne dzi ya wogatrɔ dzi etɔ. Nenema ye hin vɛ be wobe ame aɖe gava edzɔ. Ee, vɔ kafla menye ame dzɔdzɔ ye o. Ame ya ŋutɔ ne ku etrɔ megbea, ya ŋutɔ koe gatrɔ va. Ye gatrɔ va. Ee, menye ame aɖekee va dzɔ ya o, ke boŋ ya ŋutɔ koe gbugbɔ emie. Kafla, ewɔe ma ko mango ku ye ne ka do. Ye ne koe de eme ko edo fue ma. Elabe emiemie ge. Emiemie ge. Eva su mango tsi gã. Kɔa ye hã gawɔ ku gbogbo aɖewo. Kafla, eku mawo katã hã, ele be woagbugbɔ aƒã wo hã, woado wo hã ɖe efu me ne wo hã woamie. Eyi wova tso atsi yi ke ne tse ku mawo katã. Megawɔ na wo be atsi ma yewo siã alo yewo muia, atsi ma ya tɔ sẽ ɖe afi ma o. Ye egadzedze gato viwo me. Nenemae nye xexea. Ta agbea mavɔe. Agbe mevɔna o. Eku mevɔna o. Yi ta agbe kple ekua mate ŋu aɖe wo ɖa le wo nɔnɔewo ŋuti o. Elabe eku me ye agbe do go tso. Ɖe susu ma ta, eyi agbe dzɔ koa, egadzɔ na ku. Susu ma ta ne wòanye be kafla, ɛɛ, agbetɔ kua, ne womewɔ eƒe funuwo nyuie oa, ɛɛ, hafi wòamiea, eɖea fu. Se ʋegbea ƒe afia nyuie. Susu yi ta ne gbetɔ ku, mía tɔgbuiawo gblɔna be woawɔ ekɔnuwo, woawɔ kɔnuwo na ame yi ne zu nu kukua, woawɔ kɔnuwo wòade etoƒea. Susu yi ta wowɔna nu ma ɖoe nye be amea menye be ɖe wòdzo o, egatɔtrɔ gava. Ɖe susu ma ta, ele be woawɔ funuwo woade. Susu ma ta míegblɔna be ne ame kua, woanyi fu, funyinyi. Funyinyi kpuie koe nye bena nukua wokɔ eme ɖoƒe aɖe me tomee kple susu be wòagbugbɔ amie. Kpuie koa, eyi woyi ɖe eku ma, amea ne ku woyi ɖe eƒã gea,. Eyi woyi ɖe ŋkɔ wɔna, woɖe ado edenɛ me ahe ke ɖe edzi, wowɔ fu. Eye woxe ke ɖe edzia ɖe, ne amewo etrɔ va yi ɖe aƒe me woado gbe ne tsitsiawo ɖe, wobiana wo be mievɛ ƒea? Efia be mía tɔgbuiwo wonya nyuie be nu yawo wokɔ vɛ de fua me vɛ kɔ de kea mea, egamiemie ge. Egbea míaƒe nuwo alo efã cosmology alo efã ƒe nunya alo tɔgbe nunyawoa, wova ɖo xɔ. Eye woɖo xɔ, ewɔe be míaƒe knowledge alo míaƒe nunya eva eɖo xɔ. Eye wòɖo xɔ, míegase nuawo gɔme o. Míenya nu ka tututue gblẽ o, fi kee nuwo tsi, nu mawo katã va zu kuxi eye na be eʋeawo alo Afrika míegate ne míayi ŋgɔ elabe agbea menye ye dzɔ gbã o, eku mee wòdo go tso. Ɖe susu ma ta agbe dzɔ kɔa, egadzɔ na eku. Susu yi ta ye gbetɔ kuna, míefana avi, míeléa blanui kple tɔwo koe nye be, a mi kple nɔviwòe mieli fia ko nu ma dzɔ ɖe edzia, mègakpɔ ge o. Gake meɖe wòfia be magatrɔ ava gbetɔ ya me o, egadzɔdzɔ ge. Akpe. Nukpɔla veviwo, edzeɖoɖoa Evivim ale gbegbe. Enye kple Tɔgbui Totosawo, ame yi ke ne nye African Spiritual Teacher, eyi ke fiana nu mí memii ɖe ye le aƒea me. Ɖoa drum vevi ɖe be dzeɖoɖo ya mía ayi ɖe edzi gake le egbea ɣeyiɣia tsi tsitre. Gbe bubu gbea mí gagbɔna yi ge ɖe edzeɖoɖoe. Ɖo ŋku edzi be tanye ŋu mí ŋku lém ɖoe nye eku alo ku kple agbe yi ke Tɔgbui ɖe ŋu geɖe me. Meka ɖe edzi be nu yi ke nye efua ese eme. Tɔgbui, Ago. wò numeɖeɖewo de to ale gbegbe. Akpe. Ɣeyiɣia tsi tsitre. Ta medzi be na aƒo ta ne ŋkpokploe ɖe. Ne míegado goa, mígayi ge ɖe dzeɖoɖo ya dzi, eku kple agbea, mígagbugbɔ ge ayi ɖe edzi. Akpe. E, kpuie koe nye be, e, efã ye nye xixa. Ee, nushianu efãe. Ɖe susu ma ta, efã ƒe bubue alo gege wòge le mía shia, ye wɔe be míaƒe nushianu eɖo xɔ. Ta míagbugbɔ afɔ xixa kple efã. Eye nya katã koe nye ya. Akpe na wò tɔgbui Totosawo. Nukpɔla veviwo, ye nye ma miese. Mede akpe be nèkpɔ wɔna ya. Ɖo ŋku edzi be wɔna ya yeano mam kple susu be ʋedukɔ katã nase nufiafia tɔxɛa. Aƒetɔ Totosawo ye nɔ xɔa me. Eɖe nu me ne mí. Le gbalawo gbea, míegago do ge agahe wɔna ya ƒe dziyiyi akɔ vi na mi. Ŋkɔ nye nye Sedem Timothy Hamilton.